sendinguna upp hæra megin, þar Þorri Mar með pláss. Arthur Breki á mótunum, sendingin út í teginn og skot og þetta fyrsta mark leiksins. Á, þetta búið að liggja í loftinu hjá Nú, hinsar þetta upp á miðuna. Kamlin vinna hennar bolta, Hallgrímur. Rennum hún minn fyrir á Harli Villat sem með hennar vinstri fætinum. Á, þetta skot og þetta frábært mark í síðri hálfleik. Sendingin á teginn. Já, já, út í þetta og þeir eru að minka muninn. Bara spynna þessu fram og þarf þetta lokið. Nei, flauta bara hér. Alvöru sigur hjá KM. Þessarar auðferðar og fram að sjálfsögðu byrjuð þetta tímabil frábærlega og sama og segja valsmenn, tvöli sem byrjuð þetta mjög vel og það voru hágangar sem að byrjuðin að leik talsett betur Lárus voru þarna, sá við Eyþór Völer í færi og Arthur Ari fekk sömulegis færi þarna skömmu síðar Fredrik Skam góður en hágangar beittir þarna framan af. Já, þeir komu svona að kraftin í þetta og fengu þarna tvö ákjörsmiðu færi Gæði Valsara sýndi mjög fljótt. Þeir svona tóku leikinni við mjög fljótlega. Ég sé að við Tryggva Hrafn Haraldsson trippla með boltan upp 1-0 og Valsmenn bara tóku yfir leikinn þarna Albert. Já, þetta með skot í stöngina. Eins og við komum inn á með hágöngu byrjuðum að leik vel en eftir þetta fyrsta mark þá var það mjög flatt hjá leikinn og Þannig hálfleik 1-0 gestunum í vil og Má kannski segja að hágangar svona byttu eitthvað aðeins frá sér undir lok fyrir álegs en svo voru það valsmenn sem áttu þennan Út Aron og þannig glæsilt markið að Tryggva. Tryggva Hrafn Haraldsson hér. Hægri fótamaður myndi setja hann svona þarna hálfbaltinn utan á vegginn Sigur Egill hér með sendingu út og Adam Ægir hér aðsópsmikill og beinskyttur gjarnan þegar hann lið. Já, enn eitt vopni sem þeir eru að virkja í sínum sóknarleik og þetta virkja vel gert hann, snöggur hugsa, hann stýrir sig vel inn. Og Tryggvi Hrafn hér aftur á ferðinni en Arnar Freyr í markinu varði þarna. Hér svo Tryggvi, ótrúlegur hraði sem hann býr yfir og hér það
Þetta er stjúk!